province of Alberta, located within Banff National Park. The peaks of Mount Rundle and Mount Cascade, part of the Rocky Mountains, dominate its skyline. On Banff Avenue, the main thoroughfare, boutiques and restaurants mix with chateau-style hotels and souvenir shops. The surrounding 6,500 square kilometers of parkland are home to wildlife including elk and grizzly bears. Banff National Park is famous for its cereally colored lakes, majestic mountains and endless outdoor adventures. Canada's first national park and the world's third, it has a rich heritage. Je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, oui, les toreros peuvent s'entendre. Pour plaisir, ils ont les combats. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein du haut en bas. Le spectateur est dans la tête, le spectateur s'est en père après fracas. Apostrophe, puis c'est ta page, pour c'est jusqu'à l'empereur, car c'est la fête du courage, c'est la fête des chiens de guerre. Allons, en garde, allons, allons, toréador, en garde, toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que le noir te regarde, et que la mort t'attend, toréador, l'amour t'attend. On fait silence, à quoi se passe-t-il? Plus de cris célestins, plus de cris célestins, le taureau se lance en bandissant auditorie. Il s'élance, il entre-frappe, en chevelure, entraînant en pique d'or. Ah, bravo taureau! Il vient, et frappe encore, en secouant ses banderilles, plein de fureur il court, le cirque est plein de sang, en se sauve, on franchit le cri. Banff Avenue Pedestrian Zone.
The 100 and 200 blocks of Banff Avenue and a portion of Caribou Street will be closed to vehicle traffic this summer to provide more space for pedestrians to practice physical distancing, and to provide local businesses with more space for customers during the COVID-19 pandemic. Masks must be worn inside and outside in the downtown area and all of Banff Avenue.
Summer is a wonderful time to enjoy the Rocky Mountains. Banff enjoys extended daylight hours, warm summer days and cool evenings June through September.